gelarNdu, pertibi dingen isina jengang kal natap Kam. O Tuhan, Kam kap Raja, dolatNdu ipakeNdu, kuasaNdu igenditkenNdu. Tuhan Rajaku, mehaga gelarNdu, pertibi dingen isina jengang kal natap Kam. PerbanNdu maka doni nteguh, la banci runtuh. KinirajanNdu paguh nai-nai nari. Kam lit rasa lalap seh rasa-rasa lalap. Tuhan Rajaku, mehaga gelarNdu, pertibi dingen isina jengang kal natap Kam. O Tuhan, undang-undangNdu seh teguhna, rumahNdu tetap sikap dingen badia seh rasa lalap. Tuhan Rajaku, mehaga gelarNdu, pertibi dingen isina jengang kal natap Kam. Aleluya nomor 955. Aleluya, aleluya, aleluya. Ketuahen me Ia si reh i bas gelar Tuhan. Ipasu-pasu me kinirajan si reh, kinirajan bapanta Daud. Aleluya, aleluya, aleluya. Tuhan kap ras kam, janah ras tendindu. Ogen i bas Injil si Badia nari rikutken Johanes. Kemulian man baNdu, o Tuhan. I bas sada masa nungkun Pilatus man Jesus nina, "Kam kin raja kalak Jahudi e?" Erjabap Jesus, "I bas ukurndu nari kin penungkunenndu enda? Ntah kalak si deban enggo erberita man bandu kerna Aku?" Ngaloi Pilatus, "Kalak Jahudi kin aku? Bangsandu ras imam-imam si mbelin e nge si ngendesken Kam man bangku. Kai kin enggo ibahanndu?" Nina Jesus, "KinirajanKu labo i bas doni enda nari asalna. Adi i bas doni enda nari kin kinirajanKu, tentu enggo ngelawan suruh-suruhenKu, gelah ola Aku iendesken man kalak Jahudi. Tapi kinirajanKu labo i bas doni enda nari." Jenari nungkun Pilatus, "Adi bage, raja dage Kam?" Erjabap Jesus, "Bagi katandu e me. Aku tubuh dingen reh ku doni enda guna ncidahken kebenaran Dibata. Janah kalak si enggo ngaloken kebenaran Dibata e, ibegikenna nge Aku. Kata Tuhan. Pujin man baNdu, o Kristus. Jesus kap Raja si tuhu-tuhu Raja. Bapa, nande, turang ras senina. Bekas penegu-negun Dibata erpalasken kekelengen dingen si ergegeh nemani kita seh ku bas penampen tahun liturginta i bas tahun enda. Kerina jelma merincuh jadi raja, maka melala nge enda ragamna raja. Lit raja hutan, lit raja laut, lit raja jalanen, lit raja nginap, lit kang pe raja setan. Si deban ka gelarna pe rajana susah, rajana pogos, ras si debanna. Adi sinen kesemalen bas adat kalak Toba, kerina ia ikataken raja. Bas daliken si telu pe ikataken ia lit raja hula-hula, raja parburu, janah raja dongan tubu, sukut senina, anak beru ras kalimbubu. Situhuna kal, istilah raja enda ertina si mehuli, tuhu mehuli, luhur. Kalak si la raja nge enda maka merincuh jadi raja. Tapi raja si tuhu-tuhu raja, labo iusahakenna ia gelah jadi raja. Tuhanta Jesus Kristus, Raja kerina si nasa lit, enda me Raja si tuhu Raja, si labo ia rusaha gelahna min ia jadi raja. Turang ras senina kekelengen. Si begi ndai i bas ogen Berita Si Meriah, e me kap Injil Johanes nari. Maka Jesus iadili, perbahan ituduh ia ngakuken bana raja kalak Jahudi. Imam si Mbelin Kayafas ras imam-imam si debanna pe nuduh Jesus ngelakoken kejahaten politis si arus ikenai ukumen mate, arus ibunuh. Maka perban tuduhen enda iorati Pilatus me ia nina, "Kam kin raja kalak Jahudi e?" Adi sipegermetken jabap Jesus, kai me enda si dat? Bagenda nina, "Kam kin si ngatakenca bage? Rehna i bas pusuhndu nari, ntah kalak ngatakenca man bandu kerna Aku?" Maka perban bage arus nge enda ipetangkas, ibereken Pilatus keterangen man Jesus. Padahal ndai Jesus nge enda iadili. Maka dungna iakui Jesus maka Ia kap Raja si tuhu Raja. Raja si tuhu-tuhu Raja. Labo raja doni enda. Kinirajan Jesus labo kinirajan doni enda. Maka keterangen Jesus enda erbahanca iangkai Pilatus maka Jesus enda tuhu payo raja. Maka nina Pilatus, "Jadi kam dage raja e?" Erjabap Jesus, "Kam nge enda ngatakenca maka Aku enda tuhu raja." I bas diskusi si gendek enda, imenangken Jesus pengakun Pilatus. Maka iterusken Jesus nurikenca, "Guna si e me Aku tubuh, Dingen guna si e me Aku reh ku doni enda, gelahna Kubereken kesaksin kerna kebenaren, janah kerina kalak si rehna i bas kebenaren nari ibegikenna nge sorangKu," nina Jesus. Bapa, nande, turang ras senina, turi-turin Berita Si Meriah ndai ncidahkenca, nuduhkenca maka Jesus Raja enda kap si negu-negu perdalinen pengadilen enda. Ia nge nguasai pengadilen enda. Janah si idah ndai, Pilatus si tuhuna tedis i bas ingan kalak si niadili, maka ndai arus ia mereken jabap man penungkunen Jesus. Tapi enda la isedari Pilatus. Jesus e tuhu-tuhu Raja, Raja si tuhu-tuhu. Raja si tuhu-tuhu e me kap kekelengen. Kekelengen pasti menang. I bas benana nari seh pe ku tampukna, adi kekelengen lalap menang. Adina talu umpamana kekelengen, maka pasti kerina enggo mate, sebab palas kerina si lit enda e me kap kekelengen. Kai-kai saja pe si nitepa Dibata, itepana i bas kekelengen nari. Maka, adi igejapken kalak dirina jine kekelengen e, maka la banci lang ngasup nari ia ngakuken dingen nandai Jesus enda Raja. Janah Raja kerina si nasa lit. Nabi Daniel ndai enggo sibegi, maka iidahna Jesus reh i datas embun-embun. Reh i datas langit nari, bali ras Anak Manusia. Maka man bana, man Anak Manusia enda ibereken kemulian sekalak raja. Kuasa ras kinirajanna la pernah ngadi, katawari pe la erkeri-keri. Yesus enda labo raja bagi si niangkai janah ibayangken Pilatus, sebab i bas bena-benana Injil Johanes enggo ituriken maka Yesus enda reh ku doni, tapi la itandai doni enda Ia. Doni enda la nandai Yesus. E me kap doni si dem kegelapen, doni si nidemi si nikataken kalak si nidemi ego drama. Tapi sinalsal si reh ku doni enda la talu perban kegelapen, la talu perban ego drama. Yesus e me kap Raja si reh bagi maba tegunna tegun teodrama. Kai kin teodrama enda? E me kap perbahanen Dibata si nelamatken kerinana salu kekelengen dingen ukur melemuk. Senina ras turang kekelengen i bas Tuhanta Jesus Kristus. I bas percakapen Jesus ras Pilatus ndai, lit ka pe je ipebetehken kerna kebenaren. Kalak si nandai kebenaren ngenca si ngasup ngakuken Jesus enda Raja dingen meteh uga carana nandai Jesus. Tapi kebenaren kerna diri Jesus kalak Raja enda la idah kalak si nterem si nggeluh i bas jamanna. Kalak si terpilih ngenca e me kap kalak si lit i bas ia mata kiniteken si ngasup natap kebenaren. Si pentang mata kinitekenna enda lalap nge pagi nokohi Jesus. Isak-isakkenna Jesus. Dan ikataken tah setan pe Jesus enda. Kita pe selaku ajar-ajar Jesus perlu ka nge enda erbei-bei berusaha gelah ngakui Jesus kalak Raja i bas kegeluhenta. Maka lakon Wari Raya Kristus Raja enda nenahken kita, gelahna min ngasup kita make mata kiniteken, gelah sitandai dingen siakuken Jesus i bas kerina rumang ras perbeben geluhta. Jesus Raja erkiteken kematenNa i kayu persilang, enda tuhu-tuhu Raja si tuhu si nelamatken kerina, termasuk iselamatkenNa kalak si nokohi ngisakken Ia segedang-gedang jaman. Jesus kap Raja si tuhu, la lit duana. Raja doni enda pasti pagi ndabuh ngadi i bas kursi tahtana nari, tapi Jesus lalap ertahta. Biasana raja doni enda ikawal ku japa pe lawes, janah nggit kalak mate guna raja enda. Jesus la perlu pengawal. Ia lalap ngasamken mereken kesahNa guna kita kerina. Endam Raja. Jesus kap Raja i datas kerina raja. Reh Ia ku doni enda labo guna ielai, tapi guna ngelai dingen nelamatken kerina doni enda ras kerina isina. Ia reh bagi serayan, bagi sekalak kawan. Maka Jesus, Kam kap Raja i datas kerina raja. Amin. Dibata Bapa masu-masu kam kerina, Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia. Amin. Pace e bene.